asetaro yalinda mwananchi meyorongoro gusihe kiyaita asebo igo kwenekiwa wechiburaburu kwabete chinsemo chake mboni go munchireria meshake kurwa market yagendete konyoro borwari magegayo gotigurwa chingomo elise lyokobe asogwa kurigena kari gari me asebo na boririe serikali ikara no botukibo bakurwa babu banyara bakwimukirwe getambokero limolyo kumurikito libon asanya arobotirwa sinjira yobwikira Nekore kigenderete korenta liberera litindi ase turubano litukulia ijuma ase chiro ya Keumbu aigaja babwatani balinda mwananchi kokoletaro yabo ime yorogongo rwabusie goika ase kenyoro kiage komuni gotokomerana na mesha kiyoge oyobete kagutigerwa chingoma chintindi litukelio samalietane igonkoro kwa mesha kiyoge omoni Okisi town semi yake italia meke is around 16 years. Litukulia lengo on Friday linda mwananchi kwa jite kusi baso ete sesemo ya musocho akakoro mukutano wabonche nalenga musocho badam nalenga in town na watu waje tukawamo tukawela kama bagani bali baso ete ase town ya ito chinga kibona gendete kurwalia chingoma niga korera buna niga umiranete no basukano yeiga engana boigo agotebanga kurwa asumu chibosongo nigo bakorete okuralia kwa murembe njena so ete galie pro box itogenderete sabali gotoko genda twarure bya town itogoika Keumbu tokonyora abantu baimogeti chinungu because into arenga organized runa lese gitokorwana ande intukorukare muna tokinete bantu baito banyali bali ntuanyakororeke gyakoreteki ya penalty muyende ni gakwanira oborai anene kurwa se bunge ya nyalibali chache no nyankurwa samatuka magega songo tebaiga nyalibali yaito twanyolira abachumbe kurutwa chagete na nyamweya tugachomanga tugacha nyachae nabo igo tugacha monda tugacha Richard Tong paka twachire mheshimiwa wa Sairi Janda sabo igatebirenga abarai tigabanyare kwegerera asogokora magenderero anene guchisu mwananchi ayama yali yogokora nara abantu batagetoya kore abantu abakwira ni umuntu taringa chisegi segita ko rwakerukura segita ko robe supported nonde bwenzi but tigatoba abantu abangaini ekero account ya itego kina tutagete account ya Be City tali ya Kobe City ya gisegi account ya Kobe City yokoigwana naba kolie biasara yokoigwana nabantu bonse tali abantu bonse basabe kura omoryo yeni gaboria serikali konekianga oboene boikeire bali batigeritwe chingoma nabo igo olio beteka gusirio bugima ngana boiga menteranga yanyimbo gokoro butuki boisaine na kubwatia lichiko asokoire getambokero asa abantu bali bakolete gentokelia kiagunisi mkoimu kichinungu goita abantu bali babekiru byara serikali tekora upendro endeyons onge endeyons te taro tiga justice ya rokane aso monto makoli umiete na aso monto oli umizetu na aso monto oli okwete kurega se county ya Kisii yani gonkoro kwa Dipon Asanya.